Loite ho, insung genthei a kon kum 20 vel pasal khat hi, apa thi jou nunga hin, ama bou insunga natong thei chu ahung hitan. Hiti ahi phat chun aman jong sum lona thei thei in sum alo in, na atong in, hiti chun a insung mite chu ahin vah tan ahi. Hiche pasalpa min hi Suresh ahin, Suresh hi chapang cha ahi vang chun, insunga sum lo ding apa um talou jeh chun, ama in anu le asopinu hi ahin vah in, hiti chun atoh nom lou lou ahin tong in, akhoi nom lou lou ahin khoi in, sum muna ding hin toh thei thei hi ahin tong in, anu le asopinu chu ahin vah in ahi. Asopinu hi ama in jong school kitup tah a kaisah ding atin ahinlah, a insung agenthei val jing jeh chun aman jong asopinu school kaina ding sum chu asuto thei pon ahile, akaisah jou tapon ahi. Nikhat hi Suresh jong akhosunga hotel a chun akitung in, cha adon tan ahile, hitia cha adon pet a chun akhosunga chun luxury car khat hi ahung kitollut tan ahi. Suresh in jong luxury car ahung kitollut amu a chun alung adong lheh jengin, aman jong ave chang lheh jengin ahile, gari sunga kon chun tehse kum 70 vel khat hi ahung potdoh tan. Ahung potdoh doh chun hiche tehsepi nu jong chun hotel mun lang chu ahin jon in, hotel ahung lhun a chun Suresh chu ave chang lheh jeng tan ahile, Suresh jong chu alung adong in tehsepi nu koma chun, "Ipi na ngaito a nei chuti vet jeng hitam?" tin adong in ahile, tehsepi nu chun, "Vet thei nahi a la kahin vet jeng nahi e, nahoi val jeng e," atin ahile, Suresh in, "Eiti mi genthei, mi lol geng, ipi chu hoi nei gasah khoh ham?" atin ahile, tehsepi nu chun, "Hiche chu kahet jeh na hiche lai muna kahung ahi. Hoi jong nahoi jin, dei jong kahin dei e. Nahao nom a nabol thei nom ahile kanung nahin jui ding ham?" atin ahile, Suresh in jong tehsepi nu koma chun, "Nang hoilai a um nahi a, nang koi nahi ham bon kihelou a, ipi ti nanung kahin mo jui jeng ding ham?" atin ahile, tehsepi nu chun Suresh chu akhut in atu in, gari umna lang chun apui tan. Gari umna mun alhun lhon a chun tehsepi nu in Suresh koma chun, "Thil jouse kahe soh kei e. Na insung aboina jouse kasuhlhap peh ding nahi e. Hiche jeh a hiche lai muna hung kihi e," atin asei tan ahile, Suresh chu alung adong in aga kigel in, hitia kigel kah chun tehsepi nu in jong, "Nang kahin dei in kahin lungset e, kichenpi dingin kahin dei e," tin ahin sei tan ahile, Suresh in hiche ajah chun alung adong lheh jengin tehsepi nu koma chun, "Nalim tah nakum kivet tong o, nang tehse lheng tah a, kei gollhang bou kahi nalai a, gol jong kigollhang tuh lou lai a, ipi ti nang toh kakichen jeng ding ham?" atin ahile, tehsepi nu chun Suresh koma chun, "Kahe nai e, hiche jeh a chu kahin dei nahi e. Nei kichenpi ding hi ka force ahipon, nangma thu thu ahin, nei kichenpi ahile na insunga naboina jouse jong kasuhlhap peh ding, chutilou a mi hausa tah nahi ding, nop jong nanopsah ding, kigel in," atin ahile, Suresh jong chu insung genthei a kon ahi jeh chun ama jong chu chomkhat akigel in hiti chun tehsepi nu chu kichenpi ding ati tan ahi. Hitia Suresh tehsepi nu toh kicheng dinga anop phat na chun, tehsepi nu in jong nikhat nini jou ahin, kichenna ding hi ahin gong tan hiti chun ahung kicheng lhon tan. Akichen jou jou lhon chun tehsepi nu in jong akholang in hiche gollhang pa chu akipui tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile hetman lou kah in tehsepi te in chu agalhung lhon tan. In alut lhon a chun Suresh in jong nungah khat chu ahin mu tan, aven ahile hoi asa lheh jengin ahi. Tehsepi nu in jong Suresh koma chun, "Hiche lai in lentah sunga hi eini ichen lhon ding ahitai," atin Suresh kom chun asei tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan ahin amani jong mun khat chun akitung lhon in, akihoulim lhon in, tehsepi nu chun Suresh koma chun, "Gift a ipi neipeh ding ham?" tin adong tan ahile, Suresh in jong, "Pe ding imacha neilou jeh chun, ipi kape ding ham, imacha bon kinei lou a," atin ahile, tehsepi nu chun, "Nanei nge hih ding ham, najou jou sei hih in, hung kilem hih in," atin ahile, Suresh in jong agel gel in ahile, ajona chun ahin geldoh tan. Ageldoh phat chun, "E," atin hiti chun akihoulim lhon tan ahi. Hichea tehsepi nu in Suresh koma gift amu ding chu ipi hi inte nati uvem? Comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Hiti chun phat ache chen ahile jing nikho hi ahung hi kit tan. Jingkah hin tehsepi nun jong gari akimat in Suresh chu in in adalhah in mun chom in apotdoh tan ahi. Hitia tehsepi nu potdoh jou a chun Suresh in jong bol ding ahe tapon. Avah lele in ahile, lekha kikoina mun khat hin aga lenglut kha tan. Aga vahlut kha tan. Asung alut chun aman jong lekha chu aven ahile adimset jengin, hiti chun lekha chu ahol hol in khat chu ahin ladoh in ave tan, asim tan ahi. Hitia lekha avetna asim pet laitah chun hiche lai insunga natong ho chu ahung tauvin ahile, natong ho amu phat chun ama jong aganna thei bang chun hiche loi kimusah man lou chun ajamdoh tan ahi. Phat ana che chen ahile, tehsepi toh Suresh jong hiche lai in aum lhon ahi. Ni thum ahung lhing tan. Ni thum nilhah ahin Suresh in jong tehsepi amu a chun alung adong lheh jengin ahi. Ajeh chu tehsepi nu hiche nilhah chun chapang mel in, khangdong mel in amu in ahi. Aman jong tehsepi nu adei val jeng phat na chun akom anai phei in, tehsepi nu koma chun, tuni lhah chun nahoi val jenge tin aseijin ahile, tehsepi nu in jong, kakipah behseh jenge. Phat hichan chu kajipa toh hinkho kana man ahin, kajipa abei jou nunga, kateh nunga, nang toh hitia kipah tah a, amasa kajipa toh hinkho kaman bang kaman kit thei ding jeh in atin anui tan ahi. Jan jong asot tah jeh chun amani jong alum lhon in, akihoulim lhon in, tehsepi nu jong akipah val jeng jeh chun Suresh koma chun, kakipah val jenge, nang toh kakichen kha ahi atin hiti chun a imon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, tehsepi nu jong jingkah hin gari akimat in, in a kon chun apot kit tan. Suresh chu adalha kit tan ahile, Suresh jong tehsepi nu adalha kit phat na chun ama jong jan hi vela lekha amuna room chun alut in, lekha chu asim kit tan, ave kit tan ahile, hitia lekha avet pet laitah chun hiche lai gatji ho, insunga natong ho chu ahung kit tan. Hichepa chun Suresh chu ahung mudoh tan. Suresh koma chun, Hei Malik pu, hiche lai muna hi in neinun koimacha jong alutsah ji pon, mi alut dingin aphal poi atin ahile, Suresh in, kei jong anei kahi chu lem, ipi toh ham atin. Hichepa koma chun, ale, tehsepi nu chu niseh a hoilai che ji ham, kei jong eipui ji hih be atin adong tan ahile, hichepa chun Suresh koma chun, hiche vang chu kasei theilou ding ahi, ajeh chu kaseidoh ahile, hiche lai katohna muna kona hi eikaidoh ding, eilahdoh ding ahi e tin asei tan ahi. Phat ana che che in ahile, nilhah lang hi ahung hi tan. Tehsepi nu jong in ahung lhung tan. In ahung lhun lhun chun Suresh in jong tehsepi nu koma chun, Ei tehsepi nu, hoiya nache che jing ham niseh a, atin adong tan ahile, tehsepi nu jong chun, hiche thu chu ol in seipeh nange atin aseipeh tapon ahi. Hiti chun phat ana che che in jan ahung hi tan. Jan hin Suresh in jong tehsepi koma chun, Ei tehsepi nu, nang hi napha hih be jenge, ipi dinga mi genthei ho khoa nache ji a, asum le pai ho naga thum ji ham, demand naga bol ji ham, atin ahile, tehsepi nu chun Suresh koma chun, hiche kabol jouse chu eini a hiding chu le em tin asei kit tan ahile, Suresh in jong tehsepi nu koma chun, hiche thil phalou natoh nabol chu tuin nga jeng tan. Kei hi neidei a neikichenpi nom ahile, hiche nangah angai e, nangah lou ding ahi ahile ikikhen ding ahitai, kadalhah ding ahitai, atin ahile, tehsepi nu chun, ahipoi e, neidalha hih in, nang tabang tununga hoiya kakimu kit ta ding ham, lungset tah in neidalha hih in, atin ahile, Suresh in jong tehsepi nu koma chun, hitabang natoh chu nangah ahile kadalhah lou ding nahi e, atin ahile, tehsepi nu in jong Suresh koma chun, henge, tunia kona kangah ding ahitai, neilungset jingin, atin hiti chun, hiche nia kona chun tehsepi nu in mi genthei ho koma sum ana lah ji ho chu abol tapon ahi. Hiche nikho a kon chun amani jong kipah tah chun ahung cheng khom lhon tan. Alangkhat a Suresh asopinu in jong ji ahin nei tan. Ji anei phat na chun anu toh ahung um khom uvin hiti chun kipah tah chun hinkho hi ahin mang tauvin ahi. Phat ana che chen ahile nikhat hi tehsepi nu in jong anei agou jouse chu Suresh min a chun ajih lut tan. Thil jouse chu ajipa Suresh min a chun akoi tan ahi. Phat ana che che in kum 2 jou ahin Suresh jong chu businessman khat hi ahung hi tan. Ahinlah ama dinga anopmo tah khat chu tehsepi nu chunga hin natna ahung um tan, ahung dammo tan. Hiche phat chun kijen doh jou talou chun alei hinkho chu ahung bei tan ahi. Tehsepi athi jou a chun Suresh jong alunggel anommo in ahinlah chomkhat jou ahin ijin jong agel kit tapon hiti chun aman jong nungah thah hi akipui in ji thah hi anei kit tan ahi. Hitia ji thah anei kit na chun, ajinu chu akhangdong thet jeng tan, alung alhai lheh jengin. Tesipi in ana lamdoh anei le agou jouse chu amangcha lhonin, hinkho hi ahin mang lhon tan ahi. Loite ho, tuni nikho a Suresh chu Tesipi nu athi jou nunga, Tesipi anei le agou jouse atoupha ahi tia chu, ji thah anei kit na, ji thah nu toh hinkho chulai a chu aman lhon chu pha nasa em ahilou ahile ipi tin nagel em? Nalunggel comment a neisei dingin kahin teme. Tuni nikho a thusim isei u ichan hin akichai tan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.